Seb yuav ua dab tsi. Peb no twb txog caij luaj teb, peb ua peb hnub twg muaj neeg luaj teb peb pem zog yom. Twb tsis tau tsaus ntuj, maj mus muaj nab tsi. Tsis yog na has, hais tias twb txog caij luaj teb peb mus luaj teb no xwb na. Ha, Neeg tsw dhau, tsis nrog koj tham, tham nrog koj tsis paub lus li yom. Yog na. Xyov cas ib zoo nkauj los tsis hnov lus thiab yuav cas. No yog muaj luag nrog tuaj tham thiab ib tug neeg tsw mus no yuav cas ntshe txaj muag xwb. Koj pheej hais kuv dab tsi no? Kuv hais koj cas lauj, xyov lauj. Neb ces kuv los. Yog na has. Ha? Hais muaj niag niam laus, niam laus tsis tes ne yuav ua cas lauj. Koj pheej hais ua dab tsi os? Peb pem kuv dej los sab sab. Koj los tus nus. Tuaj nyob zoo. Luag nraug tuaj ntawd na, luag nraug tuaj ntawd tsis pom kiag li. Twb tsis hnov los. Ha? Ua tsi ne? Muab rau nws zaum. Ha? Zaum tog tus nus. Tuaj muaj dab tsi na? Tuaj nrog nej hais lus na has. Tuaj nrog nej hais lus. Tsis yog na. Nws hais tias nws tuaj nrog peb tham no na. Koj tias kuv puas nyiam niag Hmoob ntawd? Tsis yog na has, kuv tias nws tuaj nrog peb tham lus xwb. Niag Hmoob no twb tsis nyiam, twb tsis zoo nraug li. Tus nus, ua tus niam laus ces tsis tes txhob xav cas na. Tsis ua cas pos mom, txawm tias nrog nkawd hais li ntawd los tsis ua li cas mas na. Ua yog koj hais kom kuv mus pub npua, kuv tseem xav nrog nej nyob ne. Ib pliag tsaus ntuj peb mam mus pub, twb tsis tau tsaus ntuj hnub nyoog kuv nyob puag tim ne. Yog na has, nws hais tias nws tsis xav cas xwb na, ua cas xyov koj kuj hais kom nws mus mus, kuv tseem xav nrog nej nyob ne. Neb ces ntshe es nws twb tias nws nyiam nyiam kuv no ne. Tsis paub yuav ua cas li os, twb zoo no. Xyov los tsis paub hais li os. Nyiam kuv. Cov muam, nej ib tug npe ho hu cas, ib tug npe ho hu cas? Kuv tus niam laus no hu ua Taub Caws no, ho tus no ces hu ua Maiv Qo Lwg na, ho kuv ces kuv hu ua Me Maum no xwb mas. Koj cem ua tsi no? Es tus nus, es koj ne ho hu li cas thiab xeem tsi nyob qhov twg tuaj? Kuv lub npe hu ua Npes Pob Tsawb no na, ho xeem ces yog xeem Yaj os. Peb nyuam qhuav noj peb caug tag xwb os, peb tsis tau mus ua teb os. Tus nus peb laj muaj qos. Yog na, tsis yog na, tsis no. Nws qhia nws lub tso nws lub xeem lub npe peb na. Xyov, es koj nyob qhov twg tus nus? Lub zos nyob puag tim daim kho siab cov muam es no nej lub xeem ne ib tug ho yog xeem twg ib tug ho yog xeem twg thiab na? Tau pob li xyoo no, no ces kuv niam peb teb tag li peb tsis mus li os tus nus. Peb yog tib xeem tag nrho xwb os, peb ces yog viv ncaus xwb os. Kuv cem ua tsi no? Tsis tau cem neb na. Nraug twb tuaj ntawd hais lus zoo xwb pob, cem dab tsi? Neb ntag los hais lus zoo na, hais lus dab tsi li ntawd. Zoo neb kuv tsis nrog neb nyob, neb nyob neb xwb. Tus nus, kuv niam laus ces ua li no xwb ces kuv txaj muag dhau ces kuv mus hmo noj lawm es ib pliag koj mam pab kuv ob tug niam laus nkawd tham. Es twb lig lig thiab yuav mus ua hmo noj. Koj pais pub qaib los? Kuv pais pub qaib, neb kav tsij mam nrog tus hluas nraug no nyob na. Kuv niam lawv ib pliag lawv mam los. Es tus nus, Koj lub npe hu li cas na? Ua cas tsis yog Xeem Lwj cas ne, twb qhia tag na, cas rov qab nug dua ne. Kuv niam lawv tag kis los mam los pem teb los. Ua cas kuv xav li ntawd xwb, tsis hais ntawd thiab ne, cas hais ntawd xwb, tsis hais ntawd tuaj thiab ne. Ub, peb tsis muaj mom qaib nteg qe os tus nus. Ub, tus nus, peb qaib nyob pem teb tag os, ntshe nws nteg qe los nws nteg rau pem tag, peb nram tsev peb tsis muaj qaib li os, peb muaj npua xwb os. Ub, cas ob tug no Xeem Lwj yam cas hais lus tsis nkag siab li, tham tsis qhuab dub. Tus nus, koj nqhis dej los, nqa dej koj haus zaum twg no? Twb tsis tau hais ntawd cas ho tias nqhis dej no nqa dej zis haus thiab ne. Peb tsis muaj ntses os, peb tab muaj yug ntses li os, nyob no tsis muaj dej yug ntses li os tus nus. Yug ntses. Ha? Kuv tsis tau hais tias yug ntses no. Ua los. Tus nus, haus dej os. Ua tsaug na. Peb twb tsis muaj cov dej txias no, nws tsis muaj txog, haus tau kawg. Zoo mas. Ua qab kawg os. Tus nus, nws tsis yog cawv, nws yog dej xwb os. Nws tsis yog dej tsis yog npias dab tsi li os. Hais dab tsi no, neb hais a? Hais tias tsaus ntuj mus ua hmo noj no. Haus tag os. Ha, rov qab me nqa dua, kom kuv me nqa los. Nws hais tias kom koj nqa pais ces ib khob puv puv no tuaj rau nws haus dua no. Hais tias nqa ib khob cawv no. Nyob qhov twg? Nyob tom tus nqaj tav tod mas nqa los koj haus. Ces tus nus, twg? Ua koj tham ntev ntev ne. Koj tham ntev ntev nws pawv ne. Koj, kuv twb hais tias kom koj mus nqa cawv tsuag tsuag tuaj rau nws haus nws thiaj tsis mus no. Koj mus qeeb qeeb nws pais ne. Lam na, koj yog tus me nqa tuaj os. Mus tsev. Ha, hais tsis li.